Mipite ho jouse nilhah pha kahin bol in ahi. Tuni hin news chomcha khat ahilouleh Nagamese a thu kisei pen hi, hiche pen hi kahin ledoh ding ahin. Mi tampin nahet ding u ahiuvin, ahelou ho dinga kahin seipeh ding ahiuvin na. Nagaland a um isopi ho chun ahet soh kei ding ahin, hinla Manipur a ahelou ho dinga hilai a longpa hin ipi thu asei a, ipi asei ham ti hiche ho hi tunia kahin sei ding ahin tin. Hichun video hi seisot talouvin, athu lang pang hin kihoulim tau tin na. Amaho hin hitobang hin asei in, Kuki ho hi Naga ahipoi, kingai un, nalungthim in kigoi chet un. Amaho hi Naga ahipouvin, chuban le amaho Naga dinga independent ding jong ahipouve, amaho hi, tia hi asei ahi in na, chuban le aman asei in ahi. Kuki ho hi mi lengmei mi gup eithat uvin hinla tuni chanin, amahon July lha lang alhing tan hinla themthu ahilouleh kabolkhel tai thu jong khatcha asei naipouvin. Hijeh chun eiho lah a Kuki cheng ho, Kuki ho hi chen chen sa tapou tiuve. Ahilouleh amaho hi umna hong hi pipi tapou te tia hi hoitah amaho kigahna anei tauvin na. Manipur langa kasopi kasanggam nathao ho hi, chu hi, Kuki ho hi, nangho hin ichan a hi kami kasateu natha uva, ichan a kami kasateu nabol genthei jing diu ham, ati. Chuban le security force ho toh nakithouvin, security force ho toh kasopi ho na engbol uve tia asei nalai. Chuban aman asei kit na hin, Manipur banga hi Nagaland hi kahipouve. Manipur a banga hin Nagaland a hi chat thei pouvin atiuve, tia hi asei ahi in na ama hin. Ama umdan hi, amaho hin, hoitah hi, eimite hi dou ding, ahilouleh eimite hi bolcha teitei ding, eimite hi chenna gena kiti jong hi pipi talou ding, aum sese jong hi, amaho lungthim a nodoh tei ding, aumnauva pat a nodoh tei ding hi vai asei diu hin ginchat um in na, laiya pa, Milongpa thusei dan a hin. Amaho, eiho hin, thil ibol teng le Kacha Naga iti ho, amahon ana ja adau hi o. Adehset a Angami ho hin, aja adau hi. Angami hon hoitah hi, amapa hon Angami ho hi tei ding hin na thusei dan a hi. Hoitah amaho hin support uvin, hoitah amaho support na thu jong asei uvin. Hitoh eihon Kacha Naga ijeh ho kha amaho kha tilu kisih bang jeng hi o. Hitabanga hi, eihon danga chun ipi ham Milong itiu le, amahon jada uvin te tiuvin ahilouleh, Kacha Naga itiu le, tua ajada cheh kit u hitabang chu mite hin, tahtah ati phat le asopi sanggam chu apailhah thei deh louvin na. Chujeh a amaho thangtomna lentah nei hiuvin hijeh chun muntina um, kasopi kasanggam, Dimapur a um hi, Dimapur katin, Assam a um hiuvin ahilouleh, hoilai lai Manipur a um nahiuvin ti ho hi amapa hin, hoitah asei ahi in na. Kukite hi hoitah in, chen khom khompi da taute, shelter pipi daute, eiho lang kisel sel da taute, ithingnoi mi ho hoitah in kingai uvin. Nangho a dinga gam le go sat ahipouve, ijeh teng le, eiho kah a, eiho thattu mama hung pang ding ahi Kuki ho hijeh chun tuhin kiven phat ahitai, tuhin amaho hi khahdoh phat ahitai, khang tauvin, tia hi ama hin thu asei ahi. Lai Milongpa hin. Chu hi vet vet na le ijeh teng le vang, muntin hi hung boi ding anom in na. Tabanga hi thu asei thei le vang chu amaho kigotna nasatah anei hi ding hiuvin. Hinla eiho hi gal kap ding mong mong kium talou ahin. Mi kap ding umlou, mi man ding kium talou hinla amaho hi. Hoi. Muntin hi aboi ding in hung um tan na. Kuki chate chenna jouse muntin hi boi ding um tan. Laiya Angami pa thusei a kona hi hoitah hi, eiho hi attack hin bol ding ahin, eimite umna jouse hi amaho hin, Kukite shelter pipi talou ding ahi, Kukite hitabanga umsah talou ding, amaho umna jouse jong hi, Kukite suhtheng ding, amaho hi, eiho thingnoi mi lah a jong aumin, amaho gangchel a amaho hi, nodoh ding dan ngaito tiuve, amaho um laiseuva ijeh teng le, kithato kimatdona ahin tha nalai ding u ahiuvin, thil phalou ahin bol nalai ding ahi, chikah hin eiho kiveng u tiuve, chihtheina nei u tiuve, tia hoitah tilkhou hin na mipi ho hi. Hitabanga kitilkhou thei leu vang chu, amaho hin thil khat vang plan vang agon hi ding u ahin, itobanga plan ahin gon u, itobang thil ahin gon u hi, eiho hin kihe tapon ahinla. Eiho hi, i umna jouseuva hi, mi lhom chacha kiumna lai hin, in tam hung kicheng jou lou, in 100 le, ahilou le in 20 30 bep kicheng nalai ahin, tabang ho jeh a jo teni ho chung hi boina nasatah hung lhung inte ti jong ginchat um in. Hijeh chun eiho ibol thei u toh thei i um pon, gal kap ding ti jong le mi alhom un, gam ngailu ding mi alhom in, chuban le nampi a dinga tong ding mi alhom in, hijeh a hi eiho hi kiboi mama hitan, ipi ihung so uva, ipi ihung ti diu hi sei jong sei thei talou hin na. Amaho hin direct tah a seilou vang a hi Nagaland a Kuki chate chunga khanset nunset ahin bol mai thei ahiuvin a. Amaho hin direct tah a seilou vang a hin a, Manipur langa Kuki ten kasopi kasanggam u nahon phat tin ni tin nasuboi jing un, nathat un, naman un, tia hi amaho mai nasei ahin na. Amaho hoitah hung kitho ding uva um ahin, alungthim u hi vet vet a le itobang langa hung hi Nagaland langa hung boi thut mai thei. Hinla hoilai boi jong boi lou mai thei jong sei thei ahipon na, ahivang ama thusei a kona vang hi boina thei vang khat vang hung um tei ding ti chu. Hijeh chun kiging jing sah nom u tiuvin, thil khat aboi a le kithopi thei chet chet dingin, ahilou le kisupport to chet chet ding um ute ti chu ka nam mipite koma tunia video a neocha kahin sei ahi. Isao jong seisao pong katin, mo a thupi lai lai kahin sei ahin, hijong tunia ding hin chan chai tang kati, nabon u damsel tauvin.